Sellu Laamu. Voilà. Bonjour, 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 bonsoir, bon dimanche à tous mes fans. Je salue tous les Guinéens partout dans le monde entier. Partagez le petit direct là dans tous les groupes. On jaaraama musiɓɓe fulɓe Guinée, Guinée na hiwron kala ko wontirɗo e nder aduna on fof, partage o vidéo kan e groupe ji fof. Hanki mi waawaali waɗugol live, déjà lan tori on yo yaafo lan. Hanki mi waɗaali live, ɓati mi naati wo mi koye 23h45. Mi hewti, mi yahi hewti ka suudu an hanki, mais hari lan ronki. Fii ɗun ɗon, mi torike on yaafagol, yo yaafo lan, yo muñño lan. Ko waɗaali live o hanki, yimɓe buy addani lan vocal ye, Avocat Noir, yandi sa wowlaali fii politique ni ni, menen min faamataa e fuy Conakry ko woni feƴƴude. Lan hiwro kadi Baba Galle e Californie. Donc Baba Galle, mi nani message ji maa ɗin. Donc, avant tout d'abord, ko woni e wolande on ɗo kon, e en yahay ka o sadaka tawo. En yahay ka o sadaka tawo. Mi explicano, mi wolana huunde kadi ko feƴƴunoo ɗo Conakry. E Anko 5, oui. Sa yiwi Cosa, ko Anko 5 ka, ko Anko 6. Sa yiwi Cosa, ka yahata toon, mi yeggitii ɓatin wayri yahgol Lagine. Yande ara Alpha Condé toŋanii lan Lagine, Doumbouya kadi ari toŋanii lan Lagine. Sa yiwi Cosa, ka yahata ɗo yeeso ɗo, mi anndaa si ko Anko 5 inete, ko Anko 6. Anko 5 mi sikki. Donc, ko exemple mo woni e jonnugol ɗon. Pullo hari no ɗon yeeyoowo nun teyo, boucherjo, marno mbuuɗi haa. Ko histoire vraie goy mo woni e wolande, histoire vraie mo woni e wolande on. Yo anndi woɓɓe goo no ton, si goɗɗo innaama yo ittu sadaka, woɓɓe haray no sikkude ko samakala, maa no sikkude ko birdi birdi. On faami? Oo ɗoo, oo pullo wonnooɗo yeeyude teewu, Anko 5 ka rond-point ɗon, boucherjo, pullo tigiri kadi. O yawno ndaarugol fii sadaka, ka wi'ee fii, mo marno jawdi kadi haa goy, jawdi no mari haa maayi jawdi. O yahi, ɓe inni mo yo ittu, yo soodu nagge. Gente ɗe, yo anndi tagaaɗo si woni mo okkata, si woni hara no sikkude ɓati heɓi jawdi, ko kañum tun mari jawdi. Ittata sadaka, ittata fus, no faalaa tun hara ko mbuuɗi ko heɓi kon fow, hara ko kañum tun jeyi. Yo anndi tun ne, Alla no tagi woɓɓe goo, ko non ƴiiƴam maɓɓe ɗan woniri. Ko ɓe heɓi o kamɓe, ko kamɓe tun. Heɓay jawdi haa hara no ñola, o korta, ittata sadaka. O yahi, ɓe inni mo yo ittu nagge sadaka. O so itti nagge nge sadaka, o tew sadaka nagge nge wota o ñaamu hay fus, taw yo okkitor fop. Yo okkitor fow, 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 taw ñaamu hay fus e nder sadaka on. Nagge nge ko ƴettuge o anniyo fii golle makko ɗen. Ɓati heɓi mbuuɗi, haa no mari kooreeji Conakry. Partout ka yaɗa e nder Conakry fow, Fuuta on woltaako mo mari kooreeji. Haɓe tun mi ɗaɓɓita innde on boucherjo. Ɗun ko Anko 5 waɗi. Anko 5 o histoire waɗi. Ko hari ko 2008 ɗun waɗunoo. Donc, ɓe inni mo yo ittu nagge ngen sadaka. Tew on taw ñaamo hay fuyde. Yo ƴettu fow o kittira miskiine ɓe ɓen. Karamokoojo on no inni mo, wo sa waɗi ɗun, ta ñaamo tew de, min ni nagge ngen ko ya hirsu. Okkitira nagge ngen fow, fus ta ƴettu e mun naɓa ka famille ma ñaamo, ma yeyita. O inni o nani, a nani, o nani, a nani, o nani. Ko honɗun o waɗi? Yandi woɓɓe haray no hiɗi mbuuɗi, hay ittugol sadaka okka goɗɗo kilo tew haray ɗum, haray ɓe mari jawdi ñoloondi. C'est-à-dire, ɓe mari jawdi ko ñolata yan, mais ɓe wakkilaaki ittangol goɗɗo sadaka, on yo ñaama hay si ko kilo tew okka on tigi, ati ko miskine. Haray kamɓe ɓe sikkude ko kamɓe tun Alla hiɗi. Ko honɗun feƴƴunoo? O yahi o ƴetti nagge nge, o soodi nge, o ari o hirsi nge. O anni no ɓe haaliri mo, no ɓe haalirani mo non. O anni ni nagge nge o hirsi. Ɓay to o hirsi nagge nge, o ƴetti tew on. Anndi ton, sa mari bonki ɓernde, a mari bonki ɓernde, a sanzata haa ñande mayɗa. O ƴetti nagge nge, o hirsi nge. O fuɗɗi ka hoore, o ari haa hakkunde ka keeki, ɗun ɗon fow o okkiti. Ko luttunoo kon ɓaawo too ko fow, o ƴetti ɗun kadi, o taƴiti, o yahi o joƴƴini ka taabal makko kadi yeeyugol. O anndi o yeddi ko karamokooɓe haalannoo mo yo ittu sadaka on, o yeddi. O yeeyi. Ko lutti kon fow o okkitori. Ko lutti kon ɓaawo on fow o ƴetti, o waɗi ka taabal makko kadi. Buse luttunooɗe ɓaawo ɗen, o taƴita kadi, o yeeyita. Ɗun waɗoy non hitaande e goɗɗun. Mo jooɗii, mo jooɗii, o gayni yeeyugol tew on, o ari o jooɗii ka taabal ni, ka sera tarawo. Takko ka o yeeyata ɗon kadi. Ɗon yi'de camion jaddo on jaare, yana jaare Dibreka, mi anndaa ko Dibreka ka ko honto. Ngin camion wi ari. Tourni ɗon frein on taƴi. Ati frein on taƴi non camion wi ngin direction on yaari volant on yaari tellen ka o jooɗii ɗon. O anndi mo jooɗii ni mo, imo wedditi. Pneu camion on ari tawi mo ɗon ka koyɗe, hawri koyɗe makko ɗen, yaaɓi koyɗe makko ɗen. Koyɗe makko ɗen fow ɗiɗi non, yaaɓi camion on, yaaɓi koyɗe ɗen ɗiɗi non. Après, ɓe ari ɓe sortiri mo ka ley camion, wi ka pneure yeeso nden wonno, ɓe sortiri mo kara han. Ɓe naɓi mo non jooni ka hôpital Donka. Docteur ɓe men inni ɗo, feere alaa jooni, ɗee ɗoo koyɗe o perdii ɗe. Jentee de, si goɗɗo wolani on goɗɗum, ta innu, "Aa, ko honɗum o woni e wowlude?" On waawataa anndugol piiji ɗin fow. Min tigi mi waawataa anndugol piiji ɗin fow. Mais si goɗɗo wolani goɗɗo marɗo hakkil, si ko a marɗo hakkil, a jentoto. Min ni on hay ɓiɗɗo ma mo duuɓi 10 no waawi waajaade moko ba mo duuɓi 100 e goɗɗum. Paykun hara kun mari duuɓi 10 no waawi waajagol moko ba marɗo duuɓi 100 e goɗɗum. O yahi Donka jooni, docteur ɓe ɓen inni ɗo, feere alaa ɗo jooni. Koyɗe ɗen maa taƴe. Koyɗe makko ɗen ɓe taƴi koyɗe ɗen ɗiɗi non. Jooni na, sa nani a jindi a yahi ɗaɓɓi marchandise, ari a yehi na si ko koyɗe marɗa. Ɗen ɗon koyɗe makko non ɗiɗi non, docteur ɓe ɓen Donka ɓe taƴi koyɗe ɗen. Ka tellen ka koppi ɗo ɓe itti fof. Na jooni woni handicapé. On yi'i ko ɓe nono yo taw sendutu tew on ko yo okkitir fof. On yi'i o ƴettuno nagge nge o fecci nge hakkunde, ko lutti kon ɓaawo o yeeyi. On yi'i ko ɗon sadaka on ari nangi mo, ɓatti o jontanooki karamokooɓe ɓen ko innunoo mo kon. Piiji buy mi yaltayno ɗo mi avertisa président Cellou Dalein. Min a président Cellou Dalein, waɗir ni, waɗir ni, waɗir ni, waɗir ni. Mais est-ce que président Cellou Dalein jentino lan? Ɓe jentanooki. Yimɓe buy ndaarooɓe no lan waɗa live ɗo mi wola ɗum. Hari buy no sikkude mi alaa hakkil ka. Ko ɓe arno ɓe nangi ka makko, ɓe encercle, ɓe jonni résultat ji ɗi mi woluno, mi avertisuno ka. Piiji buy. Piiji buy. En wata, mi wata fillitagol ɗum fof, ɓati vidéo ji ɗi no woodi. Donc, ko mi woni innugol ko o sadaka ɗo, o sadaka ɗo. Yimɓe buy kadi noddi lan, ɓe Sénégal, tentini wonɓe Sénégal ɓen, ɓe buy ɓe noddi lan, ɓe ni woɓe soodi déjà, mo be maɓɓe soodi deftere nde. Kamɓe ko ɓe prêt. Buy noddi lan, o ɓe faala kadi ittugol on sadaka, ɓen ni ɓe alaa moyen. Min ni ɓe non, ɓati hannde sa woli sifa piiji goo ni, bandiiɓe ko naata e ton, birdi birdi ɓe naata ton, fii tun yo ɓe jattan mbuuɗi. Min ni, ok. Yahu jooni ka karamokoojo on, waɗa vidéo live on. Hino ɗo. Deftere alaa, ko njelo, o ini wo ko ɓe 10. Ok, kontu non mbuuɗi. Ay ni ko 80 000, 80 000 ka dernier prix. Min ni problème o alaa. Ƴettee ɗon awa 10. Jon pullo on, min ni mo jonnan numéro Orange Money on, ƴettu deftere ɗen jonnaa ɓe. Ɓati woɓɓe kadi profita e ɗum, fii tun yo ɓe jatte mbuuɗi. Yandi ko bandi, ko ittiɗaa o, ko ittiɗaa, ko marɗaa hakkil o, ko marɗaa hakkil ma bandi, bandiiji goo naate ka hakkil ma jiiɓe waɗa ma birdi birdi. Ok. Hino ɗo awa mbuuɗi ma ɗi jonna Orange Money numéro ma on. Mi ƴetti mbuuɗi, mi naɓani on tigi. Min ni jonnuɓe, ƴettu deftere, mo, o ini ko ɓe 10, ƴettu jonnaa ɓe. Min mbuuɗi, mi naɓanta goɗɗo, mi nanini. Bref, ɗum fof, ati min nono ɗo, mala moye, min ni yo Allah okkor mo moye. O gere maso ko woni waɗde ɗo, mi haalani on. Yaye lanɗo ɗo, kala wonɗo e nder UFDG. Ƴettude président Cellou Dalein. Haa ka sakkitiiɗo ka nder parti ton. Landeeɓe goɗɗo e maɓɓe haa hannde, ko mi jooɗii ɗo, si mi ƴettii téléphone am, mi noddii goɗɗo, min mi okkoree lan hay ko 100 euros. Maa ɗum okkoree lan hay 20 euros, mi charge téléphone am. Min ni on, ko woni waɗande ɗum ko fii leñol pullo. Ngayngu. Ngayngu ko ɓe waɗi président Cellou Dalein. Min ni onon, si ɗum muusataa on, min ni ɗum no muusude lan. Fii ko pullo o duwaaka hendaade laamu. Est-ce que yawre no ɓuri ɗum hakkunde mo Allah e nder Lagine? Goɗɗo no yawa leñol pullo ɓure ɗum. Ɓe jooɗo kadi ɓe na wonene pullo bambaali ɓiɗɗo lanɗo. Ɗum onon sunnataa on ka wonki mo. Ɗum sunnataa on si goɗɗo wolani on ɗum. Donc, o fii o sadaka ɗo, mi forsa hay gooto yo ittu. Faalaaɗo o, mi haalii goy ka live am, min ni faalaaɗo o fii président, ko Cellou de, ko kamɓe laamu ngun ko e président Cellou fewti. Naa min de, naa goɗɗo goo, naa goɗɗo goo. Laamu ngun ko président Cellou Dalein feewi, waɗi face à face fewndo ɗo e nder Lagine. Fof no anndi ɗum. So tawi ɓe alaa wolde fii élection ko fii Cellou Dalein. So tawi ɓe alaa wolude fii organisgol élection yahen vote Ko fii Sellu Dalen ko pullo. Ko fii honɗun? Ko fii Sellu ko pullo. Se pullo duwaa ka laamaade Lagine. Ɓee hiɓe waɗi ɗun ka hakkille maɓɓe. Si ɓe maayay ko ɗun, si ɓe wuuray ko ɗun, Sellu wonataa lanɗo. Fii honɗun? Ɓadi ko pullo. Ko ɗun tun. Mais mi wowlii ɗoo, mi wowlii, mi sensibilise on. Min ni, fure ittataa mone. O accaali Sadiba Coulibaly. Na Sadiba Coulibaly arno janfi Alpha Condé, Namori Traoré, e fow en. Mamadi Doumbouya, na kamɓe jooɗi ɓe janfi Alpha Condé. Ɓe jooɗi ɗon kadi ɓe janfi président Cellou Dalein, ɓati président Cellou Dalein. Communauté internationale on inni sanction ji waɗe ɗon, na Cellou Dalein yahi partout inni o sanction to waɗo. Mamadi Doumbouya, c'est un homme de parole, o teddina haala makko kan, o respectay. Jaka men annda ko bandiru men woni e defandugol. Na ɗun ko yeeso mon waɗi. Yeeso aduna on fow kadi waɗi. Donc, o exemple sadaka ko mi wolani on ɗa, ko histoire, vraie histoire waɗi. Ati ɓe ni mo yo ittu nagge ngen fow o okkitira. Tellement que mo añani hoore makko, himo añani kadi neɗɗo, himo añani tagaaɗo. Kanko ɓati o heɓi jawdi goɗɗo duwaaka heɓude. Kanko ɓati o heɓi feere goɗɗo duwaaka heɓugol feere. Ɓe innima ya ittu sadaka nagge ngen fow, a marɗo milliard, milliard. Na tampuɗo de, min on ko milliard, himo mari Conakry, kooreeji hay kontata, étage ko mari Conakry ko. Mi ɗaɓɓita innde makko nde, ɓati on histoire ko yeeso an wanno, Conakry. Donc, si ɗun waɗi, goɗɗo ka innima ya ittu sadaka, o kitiro tew ɗo fow ta ñaamo e fuy. Ko honɗun a yeeyo, o yeeyay ko nayi gelo yeeyata hitaande o hitaande. Mais tellement que wonki ɓernde nden no ɓawli, wa wureere. Mo no ngañaneendi ko Alla okki e nder makko ko, goɗɗo goo waawataa ñaamugol kanko tew makko ko ittata sadaka. Mbuuɗi nagge ko ƴettata 5 millions, 6 millions o sooda, ɗun mbuuɗi no ɗuuɗi. O ƴettata ɗun fow o jonna miskineeɓe ɓe ñaama sadaka. O ƴetti nagge ngen, o fecci hakkunde. O soppi nagge ngen, o taƴi deux morceaux. Ka ɓaawo on fow kanko o ƴetti. Yeeso on fow o yeeyiti. Honɗun Alla waɗi? Na non camion ari, jaaɓi mo koyɗe ɗen fow kadi. So o ittuno on sadaka ɗon, wonno on camion ko arno tamponi mo nden ñande, wonno hay fus waɗataano mo. O perdataano koyɗe makko ɗen, fus heɓataano mo. Wonno ko on sadaka ɓe innunoo yo ittu kanko non, tellement mo waɗi ngañaneendi ka ɓernde makko. Ngañaneendi ka ɓernde makko, goɗɗo goo ñaamataa ko o jeyi. Jawdi makko ndin ko kanko tun. O yi ngañaneendi tagaaɗo. Tagaaɗo, sa mari jawdi, a senditay. Hay si ko seeɗa, a jonnay miskiine ɓen, ɓe ñaama. A senditay seeɗa, miskiine ɓen, ɓe ñaama. Lam yalid wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahadun. Wa lam yakun lahu kufuwan ahadun. Ko onon janngi Alqur'aana, yo on anndi ɗun ko honɗun firi ka deftere. Yo anndi ɗun ko honɗun firi e nder deftere nden ka. Jannguɗo qul huwallahu o no anndi ko honɗun ɗun firi. Wa lam yakun lahu kufuwan ahadun. Jannguɗo Alqur'aana o no anndi ɗun ko honɗun ɗun firi. Donc si goɗɗo inni on yo on ar waɗon goɗɗun, si on alaa moyen ko goɗɗun goo. Mais yo anndi leñol fulɓe no ton. Enen fulɓe ɓen, Alla no jillindiri en e fulɓe woɓɓe, fulɓe goo ɓe alaa barki. Ɓe alaa barki, ɓe hiɗaa leñol mun. Ɗun hay hiɗaa hay neene mun. Maa ɗun goɗɗo waawataa heɓeede, ben maa ko pullo, neene maa ko pullo, yaha kadi jooɗoɗaa añaa leñol maa. Yaha kadi contre, jokka maninkaajo, yo organise, o waɗe yeeso, yaha yaw wara leñol pullo. Si ko goɗɗo no anndi ko leñol pullo, himo anndi ka o yi'i, himo anndi ka o heɓa, o waawataa jaɓugol ɗun. O waawataa jaɓugol ɗun. Ngayngu ko ɓe waɗi e hoore président Cellou Dalein, hakkunde mon e Alla, e nder Afrique de l'Ouest fof, ko hombo waawata jaɓugol ɗun? Naadaali guerre civile la Guinée. Ko Cellou Dalein tun waawi ɗun. Partout dans le monde entier. Il n'y a pas un leader qui peut pardonner comme Cellou Dalein. Parce que c'est un homme qui croit à Dieu. C'est un homme qui croit à la démocratie. Mais en Guinée, la démocratie n'a pas sa valeur en République de Guinée. Il faut être sauvage, il faut être brutal, il faut être un voyou, il faut être délinquant pour acquérir le pouvoir en République de Guinée. C'est ça. En Guinée, Dieu n'a pas sa place en Guinée, la démocratie n'a pas sa place en Guinée. Il faut être sauvage, il faut être arrogant, il faut être délinquant, il faut être criminel, il faut être assassin pour accéder au pouvoir en République de Guinée. Mais l'homme là, il a tout le temps souhaité qu'il ne veut pas accéder au pouvoir dans le sang. Yahe ndaaron vidéo président Cellou Dalein, quand il a été aux États-Unis une fois là, la vidéo là existe. Ndaare discours président Cellou Dalein ko woluno Amérique on. Han jooni ko ɗum woni ka hakkil Cellou Dalein. Mi faalaaka laamu e nder ƴiiƴam. Si ko ɗum, yo anndi ɓii waliw, si ko woluɗaa o Allah jaɓay. Si ko a ɓii waliw, si ko a ɓiɗɗo waliwjo, ko woluɗaa woo, ko ɗum Allah jaɓata. Mi faalaaka hendagol laamu Lagine e nder ƴiiƴam. Si yimɓe warete Lagine e fii ƴiiƴam yo mi hendu laamu, mi faalaaka ngun laamu. Na min ko Cellou Dalein woli ɗum de. Yo anndi non si ko a waliw, ɓii ɓa waliw, ko woluɗaa woo, ko ɗum Allah jaɓata. Mi faalaaka laamu e nder ƴiiƴam. Si ko ɗum ta lakkoran laamu. Awa ko ɗum woni en tampinde ni. Ko kan haala président Cellou Dalein woni en tampinde han jooni. Ɓe woli, ɓe huɗike yeeso fof. Si ko ɗum watta ɓe hendo laamu e nder ƴiiƴam. Hakkunde mo Allah, ko moye mankani Cellou Dalein? Hay Cellou Dalein si alaa mbuuɗi, si président Cellou Dalein inni yimɓe yo cotisé mbuuɗi. Hay si ko soodugol pinka naata Lagine. Hay si ko déstabilisugol Lagine. Ɗum, ko 48 heures ƴettanta Cellou Dalein. Mais o inni o faalaaka. Mais jooni non, a innay goɗɗum a faalaaka saa'i goo, goɗɗo puusete, puuse, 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 haa jooɗoɗaa, miijitoɗaa, ina, a, ɗoo ɓe feƴƴiti, yawre nden feƴƴiti keerol ngol. Kappere nden jooni ina, jooni wo mi woli hannde pulal. Ati min ni hara yawre nden feƴƴiti keerol ngol. Mandela jala jooni. Mandela ko goonga ka yawre nden feƴƴiti keerol ngol. Ɗum ɗon ko pulal laaɓungal. Ati mi wolay tun ɓe nanta pulal. Ɗum ɗo ka no laaɓi. Donc, ngayngu ko waɗa o neɗɗo Cellou Dalein. Pullo dimo, ɓii pullo dimo. Ko Cellou Dalein tun wawata ittugol ɗum, inna ko fus. Tout le temps no hooli Allah. Tout le temps no hooli Allah. Mais a wolay non tun ɓe na, ah, yon sikkude ko toraare Allah lamminta goɗɗo. Yee, on alaa hakkil. Onon jooɗotooɓe wolagol ko toraare Allah lammintal goɗɗo. Yon sikkude ko Fatiha lamminta goɗɗo. On alaa hakkil. On alaa hakkil. Neɗɗo hooliiɗo Allah, ko Allah taguma ñande goo a waaloto maaya. Neɗɗo hooliiɗo Allah waawataa uddutugol hunduko mum. Ɓiɗɗo diina l'islam inna ɗum, wonaa toraare Allah lamminta goɗɗo. Mi jonna on ɗo exemple gooto. Alpha Condé ko honɗum o waɗi? Force spéciale, ko hombo créé force spéciale? Ko Alpha Condé ka. Fii yo wonu ka laamu haa ñande o maayi ka. Na ɗum o créé ni force spéciale. Alpha Condé, ko faalano troisième mandat, ko honɗum waɗno? O ƴettaali grade généraux ɓe, o waɗi maninka 42, hein? 42 généraux malinké, na ɗum o ƴettuno waɗi ka nder l'armée. 42 généraux ɓe, na ɗum o ƴettuno waɗi. Tellement que mo faalano laamu ngu. Na kanko ƴetti force spéciale, na kanko ɓanni Mamadi Doumbouya takko makko Alpha Condé. Ko hombo ari itti Alpha Condé laamu? Ko Cellou Dalein itti mo. Ɗum na Allah. Na Allah waɗi ɗum, na golle Allah ɗen non. Ko hombo ari itti Alpha Condé laamu? Kanko e mo sikkude ɗum, so formi force spéciale. O ƴetti maninkaaɓe 42, 42 généraux, o naadi ɓe, ɓe waɗi ɓe fof grade généraux. Pullo siwa henda laamu. Ɓe barani Cellou Dalein laamu, laawol ngol. Cellou Dalein hendotaako laamu haa ñande maaya. Haa ñande maayi. Haa ñande o maayi o hendotaako laamu ngu. Ɓatti laawol ngol barama. Force spéciale créama. 75% force spéciale on fof ko maninka. 42 généraux ka nder gouvernement Alpha Condé fof ko maninka. Sina Condé ko Traoré ma, Touré ma, et cetera, et cetera. Ma Keita, ma Sidibé. Ɗum fof ko maninka non. Ko hombo non ari ittu ɗum fof? Mamadi Doumbouya ari waɗi coup d'état on. Une semaine, o waɗi décret, o naɓi ɓe fof ka retraite. Ɗum na toraare Allah? Na muyɗe Allah non? A wolay tun woɓɓe no ina, "Ah, na ɗum, président Cellou Dalein ƴettu pinka, yo waɗir ni," yon sikkude doole Allah ɓura pinka, ko goɗɗo soodata e pinka 1 milliard de dollars, yon sikkude doole Allah ɗen ɓura ɗum fof. Doole Allah ɗum ɓura ɗum fof. Exemple, Sadiba Coulibaly. Na kanko yawno o lancugol galle Cellou Dalein. Ɓay non jooni lan yaltude ɗo mi waɗa live. On yii blogueur ɓe maninkaaɓe goo. RPG Arc-en-Ciel, on nani ko ɓe woni e wolde kon. Wono Sadiba Coulibaly ko yawno nde ñande ka Cellou Dalein. Ko fii ta force spéciale on yawno viola Cellou Dalein. Est-ce que on nani ɗum? Est-ce que on nani on version? Ko Sadiba Coulibaly wo yawno ton, ko fii ta force spéciale ɓe ɓen violu Cellou Dalein. On andi donc ko mayde Cellou Dalein nden ɓe yawno nden ñande. Ko organisgol gol no ɓe warira mo ɓe yawno. Mi wola non ɗum hari on hoolaaki. Mi woli, mi filliti, mi filliti, mi filliti. Min nden ñande. Si ɓe tawno président Cellou Dalein ka galle ɗo, min ni wallahi, billahi, tallahi, ko wargol no Cellou Dalein. Hari ɓe jooɗike, ɓe décidi réunion, ɓe waɗi plan o. Si ɓe yahi ɓe felli Cellou Dalein, ɓe wari mo. E o groupe wonno ɓe fella yimɓe ɗiɗo ɗon, ɓe nawo ko ɓen felluno, ɓe felli ɓen ɗon kadi. On yi justice lanni. Justice lanni, justice alaa hannde kadi. Ɓe fella ɓen yimɓe ɗiɗo ɗon, ɓe accusa ɓen ɗon, wo ko ɓen arno no armi, ko ɓen yahi fellina kamɓe. Ko honɗum waɗayno ɗen? Ko honɗum waɗayno ɗen? En heɓitay kadi sifa Cellou Dalein. Wano ɓe wariri Diallo Telli non. Gila Diallo Telli wara, Sékou Touré wari Diallo Telli. Haa hannde en heɓi pullo marɗo gandal ɓuri Diallo Telli. Haa hannde en heɓi pullo marɗo gandal. Gila Allah tagi Lagine, marɗo gandal, français o, piiji ɗin fof, en heɓi sifa Diallo Telli han jooni. Onon on faamaali han jooni ɓe ko monani Cellou Dalein, ɓatti ɓe anndi ko leader jo, leader ka hakkille maɓɓe, yo anndi kamɓe ko woni o ko leñol pullo, leñol pullo. Leader jo pullo wonɗo ɗo on, waawatooɗo hendaande laamu ngu. Fulɓe ɓen hetto seeɗa Lagine, Ginen fof hetto seeɗa Lagine, ko hombo? Ko Cellou Dalein. O anndaa ko fii ɗum ɓe monani mo, ko ɓe faalaa o, ko ɓe faalaa o, ko ɓe warir mo, wono ɓe warir Diallo Telli non. Yo yaw Lagine, yo yaw Lagine, yo yaw Lagine. Cellou Dalein yaa Lagine hannde, waɗugol honɗum? Élection date mum anndaaka. Fus anndaaka no élection organisé ten. Hino ɗo jooni, Saliba Coulibaly iwi Kiba, ari ɗo ɓati. Mbuuɗi ɗin, ɓe alaa heɓugol diplomate ɓe ɓen. Étudiant ɓe ɓen alaa ka yoɓeede. Ko ɗum woni ton problème. O déplacike kadi. O noddi Wuya Sanda, Wuya Sanda Kouyaté. Ɓe yewti ka téléphone. On inni mo yo ar, o ari. Ɓe organise ɗo complot, ɓe wari mo. Ko honɗum yalti nder ton? Fure makko on no immo itta mone. Hay fure makko on, mawɓe makko, famille makko on, ɓeyngu makko e bolonda makko on hetti fure on? Non. Ɓe ƴetta mo, ɓe tortira mo, ɓe wara mo en plein 21e siècle. On non ko maninkaajo, un enfant digne de Mandeng. Intellectuel, bagage intellectuel, ko Saliba Coulibaly mari kon, tout est fini, tous les Guinéens ont perdu ça. E en heɓay kadi formateur jo yawɗo waɗi formation e nder Amérique, ɓuri Saliba Coulibaly, Guinéen jo. 17 personnes, il a été premier dans le groupe. Est-ce que la Guinée heɓay encore quelqu'un comme Saliba Coulibaly? Ça va prendre combien de temps? 50 ans, 100 ans? Un grand intellectuel dans l'armée guinéenne. Ko ɗum innoto Cellou Dalein na kaale en Guinée, il y a la justice. S'il y a la justice maintenant là, qu'il donne la justice à la famille de Saliba Coulibaly. Hein? Ko ɗum maintenant ɓe yaltata ɗo pour défendugol Saliba Coulibaly. Ɓati, je fais des lives, yo anndi la vérité blesse. Gonga kan no muusi. Ati ko mara tan wola ɗo, on yii woɓɓe ko yalti ɗon ko. Oh non, le jour là, Saliba Coulibaly, il était parti là-bas, c'était pour l'intérêt de Cellou Dalein. Quel intérêt de Cellou Dalein? Il était obligé de s'armer jusqu'aux dents. Hein? Combien de pistolets, combien de grenades? Il était obligé de s'armer jusqu'aux dents. Il n'est pas un intellectuel. Arrêtez donc, arrêtez d'endormir les Peuls ici, là. Arrêtez d'endormir les Guinéens ici, là. Saliba Coulibaly est parti là-bas, c'était pour défendre Cellou Dalein, pour ne pas que les forces spéciales violent Cellou Dalein. Donc, c'était une préméditation, c'était une association de délinquants, c'était une organisation de la voyoucratie. Comment Saliba Coulibaly qui était intellectuel, aujourd'hui vous venez lui défendre pourquoi? Sur quelle cause? Saliba Coulibaly était parti là-bas défendre Cellou Dalein. Pour quel motif? Saliba Coulibaly n'est pas un intellectuel. Saliba Coulibaly ne sait pas, dans un pays, dans un état de droit, quand tu veux aller chez quelqu'un, est-ce que Saliba Coulibaly, il est de la police judiciaire? C'est un huissier de la justice? Est-ce qu'il est de la police judiciaire? Est-ce que Saliba Coulibaly était un huissier de la justice? Non. Comment il peut s'armer comme ça, partir déloger quelqu'un, et où ils n'ont même pas des copies signées par des magistrats, signées par des juges, signées par des tribunaux, et sentence, rien. Aujourd'hui, vous allez faire sortir les lives pour dire que Saliba Coulibaly, parce que la vérité vous blesse, la vérité vous blesse. Comme on dit en français là, qui cherche trouve. Hein? Saliba Coulibaly n'est pas un intellectuel. Comment il est rentré dans le groupe là avec Bala Samoura? Ils vont se déplacer, aller jusqu'à chez Cellou, déloger Cellou chez lui, casser sa maison, sans avoir même des copies même de la justice même, rien, sans sentence, rien, sans décision d'un tribunal, rien. Et vous allez venir nous sortir aujourd'hui nous dire que Saliba Coulibaly s'est présenté là-bas, c'est parce qu'il voulait Il voulait participer à l'opération, il voulait défendre Cellou Dalein, parce que les forces spéciales, hein, c'était, Sadiba Koulibaly avait peur pour ne pas qu'on vienne violer Cellou Dalein. Mais arrêtez de raconter des conneries. On a été à l'école quand même. On a été quand même à l'école. Sadiba Koulibaly, c'est un intellectuel. Pourquoi il s'est présenté chez Cellou là-bas sans l'accord d'un magistrat, sans la décision de justice? Vous pensez que vous pouvez berner les Peuls sur les réseaux sociaux? Vous pensez que les Peuls qui sont sur les réseaux sociaux, parmi eux là, il n'y a pas des intellectuels qui réfléchissent aussi? Ils se présentent là-bas en vertu de quel droit? Où est la décision de magistrat? Où sont les copies? Les copies du tribunal, sentence signée par un magistrat, par un juge, en écrivant les motivations, vu tel article, tel article comme ça, vérification de tel document, on a vu que Cellou Dalein n'était pas le propriétaire de tant, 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 comme ça se passe partout dans le monde entier. Et vous allez venir nous dire ici, Sadiba Koulibaly s'est présenté là-bas, c'était pour ne pas que les forces spéciales vont passer à l'acte pour violer Cellou Dalein. Donc arrêtez de raconter les conneries comme ça sur les réseaux sociaux. Sadiba Koulibaly, c'est pas un analphabète. C'est pas un analphabète. Il a étudié. Il a fait des formations aux États-Unis. Il a suivi les sept pick-up, armés jusqu'aux dents, les snipers. Hein? Les snipers, vous partez déloger quelqu'un chez lui, on dirait il était devenu un grand trafiquant de drogue. Hein? C'est-à-dire, allez seulement, l'intention d'aller l'humilier, Cellou Dalein, chez lui. Vous avez vu les théâtres que Commando Farai faisait le jour-là. Il prend la voiture, pick-up là, il rentre dedans. Et vim, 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 on dit, hey! On tape même les mains pour lui. Vous allez venir raconter quoi ici, là? Pour endormir mes parents peuls? Pour endormir les partisans de l'UFDG? Vous pensez que les gens n'ont pas été à l'école? Arrêtez vos saladeries là, vos conneries de merde là, que vous racontez des brouhaha. Le mot français même brouhaha là, si je dis ça là, il faut aller fouiller les dictionnaires pour trouver la définition du mot brouhaha là. Ça veut dire quoi? Sadiba Koulibaly, c'est pas un intellectuel. Se présenter chez Cellou Dalein, il ne connaît pas les règlements internationaux de la justice. Est-ce qu'ils avaient les copies d'un magistrat pour se présenter chez Cellou? Il n'était pas devant. Non, aujourd'hui, parce que Mamadi Doumbouya l'a assassiné sauvagement, et la honte là vous a pris, vous ne connaissez pas qu'est-ce qu'il faut dire. Non, j'ai vu des gens qui défendent le... Il faut parler mon nom directement. Si tu as le courage, dis mon nom directement. Il faut pas passer par comme sa queue de serpent là. Yaltu wola inde an nden, ɓe nude wono, mi goɗɗo ɗo, wonɗo défendugol Cellou Dalein, tout le temps mo attaquude Sadiba Koulibaly. Hatta ma, fii honɗum mi, j'ai dit, hein, l'assassinat de Sadiba Koulibaly, j'ai dit, humainement, ça me fait pitié. Mais moralement, psychologiquement, physiquement, il me fait pas pitié. Et je vais dire ça jusqu'à 150 000 fois. Tellement neɗɗo on no yurmila no warira non. Mais si tellement innugol ko ngaandi tagaaɗo, e doole ko sikkunoo ko himo mari, o yurmataa lan. O yurmataa lan, ko ɓe faalanoo waɗgol Cellou Dalein, ko ɗum Alla yilti e makko. A wolay ɗon tun ɓe na, non, il faut pas tenir des propos ethno. Mais qui est plus ethno que vous? Qui est plus ethno que vous? Comment vous pouvez débarquer, c'est un ancien premier ministre? Il fait recours à la justice. Mamadi Doumbouya nous a promis que la justice sera la boussole. Et cette boussole est devenue sous-sol maintenant là. Vous vous présentez chez lui. En tant que dans le groupe, Sadiba Koulibaly est là-bas. En tant qu'un grand intellectuel qui a fait des formations aux États-Unis jusqu'en Russie. Ils n'ont pas les copies, une décision de la justice, rien. Ils se présentent là-bas, jusqu'à ils vont aller avec les journalistes, fouiller même, filmer même les toilettes de Cellou Dalein, filmer même dans le salon, tout ça là. Vous allez nous dire aujourd'hui que Sadiba Koulibaly s'est présenté là-bas parce que le jour-là, il ne voulait pas que les forces spéciales vont aller violer Cellou Dalein. Mais arrête, arrête tes conneries là. Moi, je parle de Damaro, hein. Je parle de Damaro. J'ai vu la vidéo là. Damaro, arrête, arrête, arrête. Ça, c'est des, arrête, c'est pas comme ça qu'on fait des communications. Tu viens nous dire que les gens, que Sadiba Koulibaly s'est présenté chez le président Cellou Dalein. Tu penses que les Guinéens qui te regardent là, ou les Peuls là, ou, c'est-à-dire les gens de l'UFDG qui te regardent quand tu fais les lives là, tu penses que tu es plus intelligent que les gens en faisant les communications? Tu es trop intelligent. Sadiba Koulibaly, tu devrais seulement dire ce qui s'est passé là, il faut qu'on pardonne, nous sommes tous des Guinéens. L'erreur est humaine. Mais ne joue pas au ping-pong là. Tu viens tromper mes parents Peul, tu viens tromper les gens de l'UFDG là. Sadiba Koulibaly s'est présenté là-bas parce que il voulait accompagner le groupe là pour ne pas que les forces spéciales vont aller violer Cellou Dalein. Tu racontes quoi là? C'est des conneries. Tu racontes quoi? Toi-même qui as été à l'école, qui as étudié un peu. C'est comme ça on se présente chez quelqu'un sans avoir la décision du tribunal, c'est-à-dire les copies des magistrats, où c'est écrit tel article comme ça, la personne doit quitter chez lui. Mais on vient déclarer qu'ils sont incompétents de juger problème de une maison de deux chambres salon, mais affaire d'Air Guinée là, ils sont. Donc arrêtez. Si on veut mener un combat là, menons un combat dans l'honnêteté, pas dans la malhonnêteté intellectuelle. Pas dans la malhonnêteté intellectuelle. Vous voulez jouer au ping-pong. Vous allez jouer au ping-pong avec qui? Sadiba Koulibaly, c'est un exemple. C'est un exemple de don. Non, il a accompagné les gens, c'était pour défendre le président Cellou Dalein. Sinon, les forces spéciales allaient violer Cellou Dalein. Donc, c'est une préméditation. C'est ce qu'on appelle la préméditation. Donc, ils avaient prémédité. S'il était là pour défendre Cellou Dalein, pourquoi il s'est armé jusqu'aux dents comme ça, là? Tous les groupes de sept pick-up là, qu'est-ce qu'ils sont partis faire là-bas? Les snipers là qui étaient derrière Bala Samoura là, cagoulés comme ça là, avec les snipers là, c'était pour faire quoi? Cellou Dalein, c'est un trafiquant international de la drogue. Donc, si vous voulez qu'on mène un combat, il faut qu'on mène le combat là ensemble. Mais ne venez pas jouer le ping-pong ici là, tromper les gens. Vous n'êtes pas plus intelligent que tous les autres des 14 millions d'habitants. Donc ça, moi, je trouve que ça, là, c'est pas une bonne communication de ta part. Là, on doit demander, vous devrez seulement demander pardon à Cellou Dalein. Tout le temps, je répète ça, là. Sadiba Koulibaly a été assassiné sauvagement comme ça. Il a mérité aussi. Il n'a pas trahi Alpha Condé. Il n'a pas trahi Alpha Condé. C'est pas Alpha Condé qui l'a amené aux États-Unis. C'est pas Alpha Condé qui l'a amené en Russie. Jusqu'à Poutine est venu même dire que ça, c'est un grand Guinéen intellectuel. Qui a fait ça là? C'est pas Alpha Condé pour lui. Pourquoi il devrait se mettre avec le petit délinquant voyou, Mamadi Doumbouya, un assassin comme ça, un criminel, un petit bilakoro comme ça là? Pourquoi ils se sont mis d'accord avec Mamadi Doumbouya pour renverser Alpha Condé? Parce que, c'est-à-dire, affaire de Mandé, maninkatiser le pouvoir là. Doumbouya est venu jouer l'intelligence là avec eux. Ils sont tombés dans le piège. Donc arrêtez de raconter les conneries là. Il est parti là-bas pour accompagner. Qui l'a dit d'aller là-bas? Est-ce qu'il était obligé de s'armer jusqu'aux dents? Il était obligé de s'armer jusqu'aux dents pour aller chez Cellou Dalein là-bas. Est-ce que Sadiba Koulibaly avait des copies de la justice? Est-ce qu'ils avaient une décision d'un tribunal qui a jugé le problème de Cellou, que Cellou devrait quitter chez lui? Donc arrêtez de tromper les Guinéens, arrêtez de tromper mes parents Peul là. Arrêtez de tromper les gens qui ne connaissent pas la politique. Non, vous, je vois, il faut dire mon nom. Moi, je dis ton nom. Ta communication là, je n'ai pas aimé. Si on mène un combat ensemble là, qu'on soit clair entre nous. Plusieurs fois, ils sont sortis ici, ils se sont attaqués à toi. J'ai dit non. Une fois, tu avais demandé pardon. J'ai dit, tout le monde se trompe, l'erreur est humaine. Mais encore, tu viens gâter tout encore. Sadiba Koulibaly se présente là-bas, c'est pour ne pas qu'on viole Cellou Dalein. Regardez-moi, c'est-à-dire, ce que tu dis là, ta phrase là, c'est très grave même. C'est gravissime même. Tu ne peux pas prononcer des mots comme ça. Donc, vous étiez au courant qu'on partait le jour-là, c'était pour aller violer Cellou Dalein. Et dans la violence là, c'est quoi? On allait l'assassiner, non? C'est pas la même chose qu'ils ont fait à Sadiba Koulibaly. Ils ont débarqué chez lui, non? Ils ont débarqué chez lui, dépouillé toute sa maison, non? Même au temps d'Alpha Condé, ils n'ont pas fait la même chose à Cellou. Les PV là, les PV étaient partis chez Cellou Dalein là-bas. Vous ne vous rappelez pas, au temps d'Alpha Condé là, ils sont partis encore violer Cellou Dalein dans sa propre maison là encore. Violation de domicile. Les bérets rouges là, ils sont partis s'attaquer à sa maison. Donc, le jour là encore, le mois de janvier de 2022 là, c'était la même répétition encore. Donc, il ne faut pas sortir ici pour nous faire croire qu'il n'était pas au courant de quoi. Sept pick-up pour déloger quelqu'un. C'est pas les magistrats qui délogent quelqu'un. Aux États-Unis, là-bas, en Europe, ici, là, est-ce que c'est comme ça, les gendarmes se présentent chez quelqu'un pour te dire, il faut sortir de chez toi? C'est quand ils vont juger le problème, après il y a sentence. Après ça, là, quand on dit qu'il n'a pas raison, là, les avocats font appel. Après appel encore, il y a la cassation. À partir maintenant de la cassation, ça là, ça va aller jusqu'à 6 ans. C'est pénal. Ça va aller jusqu'à 6 ans, 8 ans. Est-ce qu'ils ont attendu ça? Bon, Cellou Dalein, bam, ils sont partis. 6 mois, ils ont construit l'école primaire là-bas. Tellement qu'ils ont une haine contre cet homme. Donc, quand vous faisiez vos communiqués là, arrêtez de venir berner les gens ici là. Donc, moi, je ne suis pas d'accord. Si nous sommes en train de mener un combat, il faut qu'on soit clair entre nous-mêmes. Parce que le combat qui est là, là, c'est, nous sommes en train de mener un combat contre le CNRD, spécialement à la tête de ce voyou criminel Mamadi Doumbouya. Il faut qu'il quitte notre pays là. Il faut qu'il dégage à la tête de la Guinée. Voilà, parce que c'est un menteur, il a trahi tout le monde. Vous venez, les Malinkés vont venir trahir Alpha Condé. Encore, il faut passer encore pour cacher, pour ces queues de serpent là. Vous allez parler termes intellectuels là. Vous ne pouvez pas tromper. Peut-être vous pouvez tromper tous les blogueurs, les communicants peuls qui sont sur les réseaux sociaux là. Mais moi, vous ne pouvez pas, votre intelligence ne me dépasse pas. Votre intelligence ne peut pas me dépasser. Donc arrêtez ça. Si on mène un combat, qu'on mène un combat dans la, c'est-à-dire, dans la dignité, il faut qu'on soit clair entre nous. Ne venez pas prendre des gens, des peuls comme des animaux, comme des stupides ou comme des ignorants. On n'est pas ignorants. On a été à l'école. On a été à l'école. On n'a pas fait la Sorbonne. Mais le peu qu'on a appris là, on connaît qu'est-ce que c'est que la justice. Sadiba Coulibaly, il avait des copies des magistrats là-bas. Ils avaient des sentences qui l'ont autorisé. C'est comme ça qu'on débarque, c'est un homme d'État. Arrêtez ça. Donc, ce qui concerne Ousmane Gawal, Ousmane Gawal, c'est-à-dire, onon, vraiment, je remercie d'abord la jeunesse de Gawal. Lan weltani on ko waɗɗon kon. Mais on waɗaali huunde wootere ko welno on. On taƴayno kolooje makko ɗen seeɗa, Ousmane Gawal. On taƴayno bilakoroyaagal makko ngal seeɗa. Ko ɗun tun moni. Ngal otowal nun on lancayno fop, vitrije ɗen fof, waɗon essence nun sunnon otowal ngal. Wa on waɗayno essence, kanko tigi woni wo ko mo Gawal. O yahi non jooni Gawal ɓe raɗike mo bariiru, wa bilakoro. On sunnayno otowal ngal. Lan weltani on ko waɗɗon kon, mais on waɗaali golle ɗen fof. Veste ko wattino kon, ko on ƴettayno cocci ɗin fof, seeko e hoore makko. Sunnon otowal ngal, o délégation ko naɓuno kon, bonnon otowal ngal fof, ko ɗon anndata soobe ari. Huɗaaɗo nara ɗo ina o kanko e Cellou Dalein ko ɓe gooto. E no, Cellou Dalein heɓii mon e fii laamu. E mi torike ma Allah, mi fattike ma Allah. Si men itti o sadaka juma ɗo, mi torike ma Allah, mi fattike ma Allah. Allah yo yaawin o problème ɗo heña Cellou hen ɗon ngu laamu. Ɗo e wiyeede décembre. Mi torike ma Allah, mi fattike ma Allah. Non, Cellou Dalein heɓii mon e fii laamu Lagine. Non, no muusi quoi. Goɗɗo no añiree ni, o waɗaama fus, o bonnanaama fus. Fii to inugol wo ko leñol pullo wo laamotaako. Fulɓe ɓii huɗaaɓe hakkaaɓe goo no jooɗii ɗo, no yaa kadi waɗa complot fii yo ɓe waru Cellou Dalein. Complot no ɓe wariri Jallo Teli no, iɓe jooɗii kadi wo ko leñol maɓɓe. No, enen, leñol pullo no mari problème. Leñol pullo no mari problème. Ndaaree ɗo ko mi yalti ɗo, min ni heccitiyanke, min e juma, min ni o sadaka e ɗo e itte. Ka téléphone an ɗo, vocal ji ɗin, so on jentike maninkaaɓe ko addani lan vocal ɗo. 57 vocal, so on jentike on jala haa reedu mo Muusa. Wono tamin no fulɓe ɓen yo ittan sadaka Cellou Dalein. Wo ko mi du'a innugol sadaka on yo wonu hara ko fii Lagine fof, fii ɗuma, fii ɓe ɓuttu yo wonu Lagine pour avoir la paix en Guinée. Est-ce que nous sommes en guerre civile en Guinée? Nane vocal ji ɗin ko ɓe addanta lan fof ko maninka. 57 vocal. Nane ko ɓe woni no wota mi wowlu, wo Cellou Dalein yo ittane sadaka, e ni e ni, ko en wowlu sadaka on, ko fii ɓuttu yo waɗu Lagine. Guerre no Lagine. Guerre no Lagine, nous sommes en guerre en République de Guinée. Il y a la guerre civile en Guinée. On yi ɓatti sadaka on ko min ni ko haray hulɓinii ɓe. Ati yo anndi ɓe seedata fii e karamokoyaagal. Ɓe addana lan ɗo vocal yi wo, mi woli ko moƴƴi, mais ko min ni kon, ko sadaka on ko fii Cellou Dalein. Ko hombo añata leñol mum? Min ni on fatturu ma e ɓurane fatturu goɗɗo goo. Ko honɗum ɓe woni panique jooni addangol lan 57 vocal fof ko maninka? Ɓe wolana lan kadi e maninka, woɓɓe kadi wolana lan e français. Min ndaara e vidéo ji maa ɗi. Min e la maninka yo ndaaru vidéo on. Mi sokka juuɗe ɗum. Je vous ai pas dit de regarder mes vidéos. Je vous ai pas obligé de regarder mes vidéos. Si ça vous intéresse, c'est votre téléphone, c'est votre crédit. Min e la maninka yo jooɗo ndaara live jam. Jamais de la vie. Je parle au nom de Guinée, au nom de toute la Guinée, mais je parle aussi au nom de mon, c'est-à-dire la personne que vous avez abusée depuis 10 ans, 12 ans maintenant. 13 ans, vous êtes braqués contre une seule ethnie. C'est ça là mon combat. Il faut que ça s'arrête. Wo mi duwaka wolugol ɗum, yo ɓe ittan Cellou Dalein sadaka, e sadaka on, ko mi nuno yo ɓe ittan Lagine fow ɗen deftere. Yo andi, ya don on, yo andi goɗɗo haray ko mi woli ɗo kon ɓe huli, ɓe yahi ɓe ndaari karamokooɓe maɓɓe ɓe yahi ndaaroy. Ko fii on ɗum ɓe addanta lan 57 vocal innugol lan, wo mi duwaka wolugol ɗum. Yo min no fii sadaka on, ko fii ɓuttu yo waɗu Lagine, e Gine fow fotta. Gine fow fottay, yon warude ɓiɓɓe fulɓe ñande o ñande. Yon bonnande fuuɓe jawdi maɓɓe ñande o ñande Madina, yon sunna magasinji maɓɓe, yon bonnana ɓe jawdi. Yon wara fulɓe, pullo alaa justice, yon yaha lancon galle fulɓe, yon felude ɓiɓɓe fulɓe. Paykun maninka on kun ko Pinkaari felunoo kun, ko Lamine Guirassy en tigiri ƴettunoo paykun kun naɓi kun Radio Espace. Mamadi Doumbouya ƴettano 200 millions de francs guinéens. O ƴettuno 200 millions de francs guinéens jonni famille paykun kun, kun paykun Traoré, ko Ibrahim Traoré ka kondu. Ɓiɓɓe fulɓe njelo waraama, gila Alpha Condé laami, gila Mamadi Doumbouya laami, gila Sékou Touré laami. Goɗɗo e mon heɓi ɓe dédommage goɗɗo e mon, ɓiɗɗo leñol pullo? Non. Honɗum arata minna ɗo e ɓe ittan sadaka? Sadaka on ko sadaka président Cellou Dalein fii yo laamu. Ɗum non kadi mi forsa pullo hay gooto ittu on sadaka. Mi forsa hay gooto. Min ni ka nder live an ko faalaaɗo o Cellou Dalein e laamu ko sadaka makko on ni. Lan andi non kadi honno mi yiri ɗum. Mi alaa naatugol on détail ɗo. Faalaaɗo o yo ittu. So on itti non, on soodi deftere nden, on annike jeudi, on itti vendredi. Yo Alla okkoren balɗe cellal. On yi'ay ko Alla, on yi'ay ko miijanooki. Yo Alla okkoren balɗe cellal. Mare vidéo an on kadi ko mi woli kon. So on itti on, on soodi deftere nden, e jeudi on annike. On annike deftere nden jeudi. Juma on, on yahay on janni ka jaamiu. Kala faalaaɗo janngo on, annduɗon no jannge Alqur'aana, ƴettee deftere nden naɓon ka jaamiu e nder Fuuta Jalon, ka faaru wonirɗon woo. Si ko ƴetton on naɓon ka juulirde, so on anndi jannguɗo Alqur'aana aden laaɓuɗo, ƴettee deftere nden jonnon mo. Woolee tun ko mi woli ɗoo kon lanni. Si ɗun ittaama e juma, yo Alla okkoren balɗe cellal. On nanay piiji buy kon sikkanoo ka waɗa e Lagine. Fii laamu ngun kadi, Alla yaawinay golle ɗen heña heña. Heña heña non kadi. Si goɗɗo inni, so goɗɗo inni ko fenoowo, jokkoy mo haa ka dambugal makko. Ko gila duuɓi jillan waɗde live. Haa hannde mi yalti min ni on wolu ɗum, yo waɗu ɗum ni. Ko mi yi'i kon, ko mi yi'i kon mi wolata, ko mi yi'aali kon mi wolata. Ko mi yi'i kon mi wolata, ko mi anndi kon mi wolata, ko mi anndaa kon mi wolata. Wakkiloɗen tun itten ɗum e van jumaare o ɗoo. E jeudi soode mo bee yo anniyo. Mo bee yo ƴettu anniyo no mi woliri non. Kala aroowo innugol wona e sabu leñol pullo, arangol kala laamu Cellou Dalein, yo Alla ittu fiira e on tigi, yo Alla hersin mo. Yo Alla wirtu ɓe kala e nder CNRD, miijaniiɗo ko boni, président Cellou Dalein o, yo Alla yiltin, yo Alla wirtu ɓe, yo Alla ittu fiira e maɓɓe. Kono, c'est très simple. Hannde hino ɗoo côté Amara, Mamadi Doumbouya no faalano nanngugol kadi Amara, soka mo, tortira mo. Mais ɓe conseil mo wo so waɗi ɗum jooni haray kadi Amara ko ɓiɗɗo Maninka. No ta waɗu ɗum. Mais fewndo ɗoo ƴetti distance o Amara. Amara en, Amara alaa hannde kadi accès argol ka palais mo médecin. Idi Amin toŋanaama ton. Ma en tun jooni, itte on sadaka tun. Idi Amin toŋanaama jooni. Kanko e Mamadi Doumbouya hay ɓe alaa yiide de. Mamadi Doumbouya hoolaaki hay gooto e maɓɓe hannde kadi. Complètement. Bala Samoura wolotaako. Hay téléphone ni aldaa ɓe. Mamadi Doumbouya kadi no naati waɗugol enquête ji goo. Ko kanko tigiri, ko hannde o jooɗoto ina o janfaama. Et j'ai un message aussi à dire à tous les leaders là. Je commence sur l'UFDG, UFR du président Sidya Touré, RPG Arc-en-Ciel. Le message là aussi, c'est vous. Mamadi Doumbouya, comme il sait qu'il a échoué, il pense qu'il est trop intelligent. Écoutez-moi, hein. Le ministre qui est en train de partir dans les sièges de tous les partis politiques là, voilà le projet qui est là, là. C'est pour aller plaider encore, de soutenir Mamadi Doumbouya, de prolonger encore la transition, de former un nouveau gouvernement avec la société civile. Je m'adresse à tous les grands leaders là. Si vous rentrez dans les pièges là, il faut oublier la politique en Guinée. Vous allez encore donner l'occasion à Mamadi Doumbouya de se cramponner au pouvoir. Ici, il n'y a pas de négociation. Tout ce qu'ils sont en train de faire là, et l'autre là, le nouveau, vous avez vu, Mori Condé, Condé, c'est Condé. Tout est, c'est-à-dire, le pouvoir est maninkatizé en Guinée. Le ministre des Territoires et de l'Administration, c'était un Condé. Le deuxième encore, c'est un Condé. Vous avez vu, non? Condé, Condé. Condé 1, Condé 2. Tout est maninkatisé, le pouvoir. C'est le système. L'armée est maninkatizée, le pouvoir est maninkatisé. C'est le système. Maintenant, je m'adresse aux leaders là. Si on naati ɗo e birdi birdi, innugol on jooɗoto négocier. D'abord, il y a plus de dialogue. Voilà leur projet ici là, wo, iɓe addude kadi dialogue. Il y a plus de dialogue. Dialogue alaa hannde kadi. Il y a plus de dialogue. Il faut refuser le dialogue là. Il y a plus de dialogue. Parce que il reste combien? 4 mois, 3 semaines. C'est ce qui reste au Mamadi Doumbouya pour rester au pouvoir. Mais comme les communicants, les blogueurs de Mamadi Doumbouya là, eux, c'est des naïfs là. Mais le CNRD sait, le bang-bang qui va venir là, Mamadi Doumbouya ne pourra pas dire qu'il va rejeter encore, qu'il va prolonger la transition là. Ça ne va pas marcher. Vous savez pourquoi? Parce que c'était un idiot, un analphabète. C'est lui qui est parti de ses propres grés, il a signé des documents, il a remis les copies là à la communauté internationale. Jusqu'à 31 décembre 2024, ni moi, ni quelqu'un de membre de mon gouvernement ne sera candidat. Vous savez, l'armée, c'est l'honneur et la parole. L'armée tient beaucoup à sa parole. Eh, petit Jordan, la signature là, ça va te coûter de la quinine. Tu as jugé les Dadis, non? Dadis, c'est ce qu'il disait, non? Moussa Keita, Dadis ou la mort, hein? Dadis, quand il était sur l'autoroute là, qu'est-ce qu'il qualifiait des leaders là? Les apatrides là. Voici, le pouvoir, c'est moi. Et même si je suis candidat demain, ça va faire quoi? Mamadi Doumbouya, toi, pour toi, c'est très grave. Tu as signé des documents, tu as remis à la communauté internationale. Alain Foka est venu, tu as parlé avec Alain Foka à la télé, devant tout le monde, RFI. Tu as dit, ni toi, ni un membre de ton gouvernement, Ousmane Gawal, ton porte-parole maudit là aussi, ce voyou-là, ce qu'ils ont fait à Gawal, il a dit qu'il est de Gawal. Il a été chassé là-bas comme un chien. A yi'ii no ɓe raɗiri mo ton, a yi'ii bilakoro on laaɓo kun. Tu n'as rien vu encore, Ousmane Gawal. A yi'ii alaa e fuy tawo. Même si je suis candidat demain, je peux gagner les élections. Il faut aller au siège d'abord de UFDG. Dire que t'es, il faut aller là-bas d'abord. Donc, tu dois être candidat. Toi qui mets les têtes de mort là, tu vas mettre ça pour ton papa un jour. À la fin, tête de mort là, tu vas mettre ça pour ton papa. Un maudit comme ça là. Je t'écoute même pas. Waɗee cœur guidé. Donc, sa wonay candidat Ousmane Gawal, c'est quoi, sa hooli hoore ma? Mandela, lan waɗde live, si mi gayni mi noddete. Lan direct ni Mandela, si mi gayni mi noddete. Donc, Ousmane Gawal, si mo hooli hoore makko tawa, yo yahi ka siège UFDG. O yaha ton tawa, o innay mo ari tun naatugol. Ndaaron nde ñande honno ɓe seekirta mo. Ɓe seekay mo haa ɓe seekito, ɓe seekita mo. Kono ngo accani Ousmane Gawal. So fuɗɗike no wolugol ɗo innde Cellou Dalein ni, si woɓɓe e mon yaltino Conakry ton, on fuɗɗike, c'est-à-dire on fuɗɗike beppingol mo, banto mo. Hela mo ndakkasi, hela mo ndakkasi Ousmane Gawal. Hara o accino yawagol Cellou Dalein. Mais ko feƴƴi Gawal kon, ça c'est une leçon pour toi. Ko ɓe waɗu ma Gawal kon, c'est une leçon. A yi'aali fuy tawo. Wo kanko wo ko mo Gawal. Ndaari ɗo no ɓe raɗiri ma Gawal, anna e bareeru. Ɓe barane laawol ngal kadi wo a naatata. Ɓati ko a bareeru, ɓii bareeru. Ko a bareeru huɗaandu Ousmane Gawal. A hersata, a hulata, sumata, ɗeɗɗotaako. Ya jokki tun Cellou Dalein. Ka yarɗa wo ko innde Cellou Dalein woni ka sekko ma huɗaaɗo. Keefeero. Aden mo alaa dignité, mo hersata, hulata, hersata, sumata, ɗeɗɗotaako. Bilakoron wano ma weelaa kun. An ya waawi tappande ɓernde ma e Cellou Dalein? Ya waawi tappangol ɓernde ma contre Cellou Dalein? Kaa ko kuddi nangu ma, kaa ko dille, kaa ko dille Mamadi Doumbouya ɗen won ma nangugol ni? Laandi ko e dille makko ɗen, ko dille Mamadi Doumbouya ɗen woni on nangude ni CNRD. Neeɓataa haray laamu ngun lanni. On fow kadi men hukka on ka maison centrale. Vous serez tous jugés. Ɗin mbuuɗi ko détournoɗaa ɗo, himo yaha ɗo fena, wo kan, non, on yi film en du ko tourni kon kanko e miñan makko ka. On yi film en du on. Il a retiré notre terrain, et là-bas, c'est ma, et comme ça. Jaka fow ko théâtre ɗum, fow ko film. Ko ɗum ɓatti on miñan makko noddi lan, min mi tawaaka e ɗum. Affaire de famille, ta naada nder ɗon. Ko politique. Affaire famille, o jatti terrain e galle amen ɗen, o waɗi ni, jaajiraaɓe am ɓen, hay kottiraawo amen jano wonɗo France on, hay kanko yon ɓe alaa ɓe tuggondirde, jakka fow nun ko birdi birdi, ko argol tun naada lan erreur. Min ni mum tawaaka e ɗum. Je ne suis pas dedans. Je ne suis pas dedans. Affaire famille mon, yaha e règle, jakka fow ko théâtre nun fenaande, fii janngo janngo ɓe na, ɗin kooreeji ko darni ɗo, ɓe ta gouvernement ino wo ko kan, jaka fow ko terrainji Soso ɓen ɓe yahi ɓe jatti forcé, ɓe jatti o yahi ɗumani ɗo fenugol. Mais Allah, Dieu, Allah, Allah ko lanɗo. Allah ko lanɗo. Mi holla on kikiɗe ɗo vidéo Bawori, so ndaari on vidéo on jala haa reedu mon Moussa. Donc, musidɓe fulɓe e Guinée, Guinée, ko ɗum mi wona falan wolangol. Fewndo ɗo ni, Mamadi Doumbouya e Amara, Idi Amin, Bala Samoura, contact alaa. Himo toŋani ɓe algol ka palais. Himo toŋani hay téléphone aldaa ɓe hannde kadi. Yo anndi min ni on, menen ɓe blogueur ɓe communicant ɓe. Blogueur e communicant no jenta. Ko menen jonnata information Mamadi Doumbouya. Kanko tigiri mo wondi e ɓe o anndaa ko bandiiɓe. Lui-même, il ne sait pas. Maintenant, ils sont en train de nous montrer que Mamadi Doumbouya a renouvelé Palais Mohamed V. Et les gens là n'ont pas honte. Tandis qu'à Conakry, les gens n'ont même pas de quoi manger. Il n'y a pas de courant, il n'y a pas d'électricité. Aujourd'hui, le nouveau slogan à Conakry là, quand le courant se coupe là, on dit seulement Alpha Condé n'a pas fait. Vous n'avez pas honte. Na slogan na mini Conakry leri. Te no coupé tout, ina Alpha Condé n'a pas fait. Ça là, ça ne le fait pas honte, hein. C'est pour vous dire que l'affaire de courant là, je vous ai dit que j'ai détesté beaucoup Alpha Condé. Mais affaire d'électricité là, c'est Alpha Condé qui a mis ça en point, un peu quand même à Conakry, avant qu'il ne soit délogé de son pouvoir là, le 5 septembre 2021. Donne à César ce qui appartient à César. Regardez le slogan maintenant. Et quand on coupe le courant, on dit Alpha Condé n'a pas fait. Il faut mettre là-bas aussi Pivi Fan n'a pas fait, à nous Marcel. Ils n'ont même pas honte. Regardez la vidéo là, ça c'était hier soir, hein. Regardez. Pas de courant, rien. Ça, c'est à Conakry, en plein Conakry là. Ça, c'est hier. Regardez, à Conakry, il n'y a pas de courant. Ça, c'est hier soir, la nuit, à 20 heures. Regardez. Regardez. Carrefour Yembeya. Il n'y a pas de courant. Regardez. Ça, regardez encore. Mamadi Doumbouya, il n'y a pas de courant, hein. Regardez. Ça, c'est hier soir, il n'y a pas de courant. Regardez l'eau. Regardez comment il pleut là. Hein? Ça, c'est à Conakry hier. Et vous allez venir nous dire, Mamadi Doumbouya, il a renouvelé le palais Mohamed. Nous, on s'en fout de ça. Est-ce que c'est ce que les Guinéens vont manger par jour? Voilà le petit même qui est en train de manger du mangue. À Kankan là-bas, mangoro heccere, paykun kun no ñaamude. Oyne Mamadi Doumbouya wo mi jeejii ma fii Allah, accutu fii ngu laamu yaha. Il faut partir. On n'a plus besoin de toi en Guinée. Tellement qu'il y a galère là-bas. Hay mango ɓendaali taw, paykun kun no ƴakkude mangore heccere, Kankan. Ça, c'est à Conakry, hein. Ça, c'est à Conakry. Regardez, hier soir. Regardez, il n'y a pas de courant. Vous allez venir nous dire, Mamadi Doumbouya, il a renouvelé le palais Mohamed V. On s'en fout de ça. Est-ce que c'est ce que les Guinéens vont manger par jour? Qu'il a renouvelé Kankan là. C'est ce que les gens mangent. C'est ce que les gens mangent. N'importe quoi. Mamadi Doumbouya, il sait qu'il ne peut pas rester au pouvoir. C'est-à-dire, ils l'ont induit dans l'erreur là. Les Bala, Idi Amin, parce que Idi Amin, c'est le Satan, hein. Le Satan, hein, Mamadi Doumbouya ne connaît pas la politique. Il n'a pas été à l'école, il ne connaît rien. Idi Amin et Bala Samoura là, ils ont créé leur clan. Ils sont venus maintenant, Amara veut le pouvoir. Bala Samoura guette le pouvoir. Surtout Idi Amin, Satan, hein, Satan, hein, tout ce qu'ils ont signé avec Mamadi Doumbouya, ils vont faire le coup d'État là. Après le coup d'État là, ils vont faire les accords de Ouaga, comme ce qui méthode Alpha Condé là, accord de Ouaga là. Ils vont organiser les élections, ils vont remettre le pouvoir à Kouyaté. Maintenant, Idi Amin se rend compte que Mamadi Doumbouya, il est affamé de pouvoir. Il ne veut même plus laisser le pouvoir. Maintenant, c'est devenu un problème pour eux. Mamadi, Idi Amin, le jour qu'il était sorti là, que les Peuls ne sont pas des Guinéens là. Les Soussous, il n'a même pas dit Soussous, il dit Soso. Comme il n'a pas été à l'école, les Peuls viennent de Tanzanie. Je sais même pas quel est son professeur d'histoire qui l'a même donné les cours là. Que les Peuls viennent de Tanzanie. Il connaît même pas l'histoire des Peuls. Mais c'est lui qui est là, qui veut faire donner les cours de leçons de l'histoire aux Guinéens. Les Peuls viennent de Tanzanie. Un ignorant mental comme un vieux con, un vieux Satan comme ça là. Donc, Mamadi Doumbouya se rend compte maintenant, il est en train de mener ses enquêtes là. Il voit maintenant que vraiment les gens là cherchaient le pouvoir plus que lui. Les gens là, comme ils l'ont rendu impopulaire maintenant, il faut faire révolter la population maintenant pour déloger Mamadi Doumbouya. C'est ça, maintenant, je dis Mamadi Doumbouya. Entre Mamadi Doumbouya et Idi Amin maintenant, c'est comme ce que je disais à Sadiba Koulibaly. Il faut passer à la vitesse supérieure. Ou Mamadi Doumbouya va éliminer Idi Amin, ou il va l'arrêter. Ou Idi Amin va passer à la vitesse supérieure pour cramponner Mamadi Doumbouya. Vous savez, quand ils ont dit que le coup d'État, deuxième coup d'État intellectuel là, qu'est-ce que je vous ai dit le jour-là? Min ni, Mamadi Doumbouya no sikkude mo mari hakkil. Woy mo ittude Idi Amin, ministre de la Défense, naɓa nokku goo Idi Amin. Min ni non, kanko mo sikkude mo mari hakkil. Idi Amin inni iwata ministre de la Défense. Ko ittugol mo Idi Amin ministre de la Défense, waɗa mo e département goo. Joƴƴina non goɗɗo mo faala ɗon jooni nanga Idi Amin. Idi Amin inni jamais. Idi Amin inni sina ko yo waɗe président, ma o wi'ata ministre de la Défense. So iwi ministre de la Défense, ko ɗum mi wonanno Sadiba Koulibaly. Mais il m'a pas écouté. Sadiba Koulibaly m'a pas écouté. J'ai dit dans mon vidéo, j'ai dit, on préfère Sadiba Koulibaly plus que Bala Samoura, Idi Amin, et l'autre là, et Amara, et Bala Samoura. Parce que j'ai dit, Sadiba Koulibaly, c'est un intellectuel. Il a étudié. Ma vidéo là existe. Comme vous, tout ce qu'on dit là, vous vous mettez seulement côté d'ethnie là. Ma vidéo là existe. J'ai dit, on préfère Sadiba Koulibaly parce que il est de l'armée républicaine, c'est un intellectuel. Un intellectuel peut réfléchir plus qu'un alphabète. Un alphabète ne peut pas réfléchir comme un intellectuel. J'ai fait la vidéo, j'ai dit, Sadiba Koulibaly, il faut passer à la vitesse supérieure de 90 degrés. Sinon, d'ici jeudi, Mamadi Doumbouya va t'enlever. Lundi, pap! Mercredi, il a enlevé Sadiba Koulibaly. Ils sont partis même lui déloger même à la cité ministérielle. Je suis sorti, j'ai dit, Sadiba Koulibaly, c'est fini. Prends tes précautions, c'est fini, hein. Entre toi et Mamadi Doumbouya, il ne faut plus même rêver même. Qu'est-ce qui s'est passé aujourd'hui? Maintenant, Mamadi Doumbouya se rend compte qu'on l'a trompé, on l'a menti. C'est ça quand Mamadi Doumbouya dit qu'il a été trahi là. Le mot là me fait tellement rire. Voilà un idiot comme ça, un poubellematologue. On t'a lavé, on t'a sorti de l'eau sale, on t'a lavé, tu es devenu un être humain. C'est lui qui t'a donné tout. Tu le prends, tu le fous dans une voiture et tu le fais passer dans l'axe, dans le quartier de ses ennemis, et puis chemise déchirée. Et tu dis au chauffeur aussi de s'arrêter, ils vont faire les photos d'Alpha Condé pour publier ça sur les réseaux sociaux. Voilà, je me suis adressé au ministre de la Justice là. On y doka. Mi waɗi live ɗo, mi attaqué ministre de la Justice, Kaba John. Min ni mo si ko ɓii Maninka, si ko ɓiɗɗo Maninka, yo udditi enquête jooni, innugol, himo faala anndugol mayde Sadiba nden no waɗirno. Ay jaka nde men wola ka réseaux sociaux ɗo, ɓe jooɗoto ɓe jento men. O yi ko imini ko, o inni jooni mo faala enquête no Sadiba Coulibaly mayirno. O yi Mamadi Doumbouya itti mo ministre de la Justice. Mamadi Doumbouya joƴƴini goɗɗo goo. O yi jaka ɓe ndaaray men. Si men waɗde live ɓe jooɗoto ɓe, haray ɓe fof ɓe concentré ka téléphone ji maɓɓe ɓe ndaarude men. O yi kon wolani on kon. Yimɓe ɓen noddi mo inni, "Ah, oɗo ko o pullo woni, fulake ka men fotti an, fulake tuñaali." Ko non ɓe inniri. O pullo ko woni ka réseaux sociaux ɗo ko goonga. Onon fof kon ɓiɓɓe Mandeng. Oɗo waraama ni, marɗo gandal, intellectuel jo. Ko woni kon ko goonga. Landi enquête, ya faala enquête fii ɗum. O yi o naadi hunduko makko kon e on enquête. O yi Mamadi Doumbouya itti mo comme ministre de la Justice. Ɓe waɗi ministre de la Justice goo kadi, keso. O yi ko goɗɗo innata o réseaux sociaux alaa doole. Ko fenaande, alaa ko ɓe wuli sina réseaux sociaux. Ko honno Français ɓen iwri Mali? Ko réseaux sociaux. Ko réseaux sociaux raɗi Français ɓen Mali, Burkina, Niger, partout. Partout ko ɗum. Donc, ka Sénégal on, on yi'i kadi Sénégal mi wolanno on ɗo. Ati mi déclaration Juma Faye, min, oh, c'est fini, affaire de panafricanisme. Sénégal, min, c'est gâté. Min, les Sonko, Juma Faye, ils ont trahi les panafricains intellectuellement. Min, comment il peut qualifier Mamadi Doumbouya, président de la République, Tiani, Traoré, Assimi Goïta, il les qualifie président de la transition. Min, ici, il y a une trahison intellectuelle de panafricanisme. Min, c'est très dangereux. Min, ah, peuple du Sénégal, là, je vous donne 3 mois ou 6 mois. Vous-même, vous allez sortir sur la route, demander la démission de Sonko et Diomaye Faye. Vous avez vu ce qui se passe au Sénégal aujourd'hui. La déclaration, moi, je vous ai dit, un être humain, quand tu me parles seulement, un mot, je retiens dans ta phrase. Quand Diomaye Faye est sorti ici, il a qualifié Mamadi Doumbouya, président de la République, général Mamadi Doumbouya, président de la République. J'ai dit, oh, le peuple de Sénégal, on vous a trahi. Chers Africains et panafricains là, on se sent trahi de Sonko et Diomaye Faye. Min, c'est fini pour nous. On nous a trahis. Comment il peut qualifier Mamadi Doumbouya? Quelqu'un qui a tué, qui a assassiné, qui a les mains sales dans le sang, il le qualifie devant le monde entier président de la République. Or, ils sont intellectuels. Ils connaissent très bien que Mamadi Doumbouya est un président de la transition, mais Assimi Goïta, les autres là, il est le président de la transition. J'ai dit, il y a quelque chose qui ne va pas dans le discours là. C'est une trahison intellectuelle. Ça, ce n'est plus des panafricains qui sont en train de nous parler là. Je dis, la trahison intellectuelle est rentrée dedans, contre le panafricanisme. Diomaye Faye, regardez aujourd'hui Diomaye Faye, Sénégal, Burkina, tous les autres pays là, les blogueurs là, regardez ce qu'on dit contre Diomaye Faye. Même ici, les Sénégalais, quand hier j'étais avec un Sénégalais là, non, avant-hier, j'ai entendu ce qu'il m'a dit, que tout le monde est déçu de Diomaye Faye. Tout le monde est déçu de Sonko. Tout le monde est déçu de Sonko. Tout le monde. Mais comme moi, je ne suis pas sénégalais là. Moi, quand Sonko était arrêté là, quand ils se sont mal comportés vers Sonko là, ils ont cassé la voiture de Sonko. J'ai fait plus de trois vidéos. J'ai dit à Macky Sall, ça, c'est pas la démocratie. Au président Macky Sall, j'ai dit, ça, c'est pas bon. Arrêtez de vous acharner contre Sonko comme ça. Maintenant, aujourd'hui, la jeunesse sénégalaise, la jeunesse africaine, les Africains panafricains, les grands intellectuels, on va commencer sur l'autre là, comment il s'appelle? Franklin Nyamsi. Franklin Nyamsi, le grand professeur d'histoire internationale, Franklin Nyamsi, aujourd'hui, c'est lui qui soutenait Sonko. Et Sonko, quand il était en prison, il a fait combien de lives pour défendre Sonko? Sans compter Nathalie Niang, qui est à Genève, là-bas en Suisse. Combien, même moi, beaucoup d'autres personnes se sont fâchées contre Macky Sall. Aujourd'hui, les gens même réclament encore Macky Sall. Et là où je vous parle comme ça, là, ils sont même en train d'organiser encore des mouvements anti-Sonko, pour que les gens là vont aller manifester, demander la démission de Sonko et le président Diomaye Faye. Mais moi, je ne rentre pas en discussion de ça, parce que je ne suis pas sénégalais. Seulement, ce qui se passe sur les réseaux sociaux, on a le droit de s'exprimer, parler de ce qui... J'avais averti les Sénégalais. Le jour qu'il a prêté serment, il a qualifié Mamadi Doumbouya président de la République. J'ai dit, oh, on nous a trahis. C'est pas le Sonko là qu'on connaissait hier. Parce que avant que Diomaye Faye prenne des décisions comme ça, lire, Sonko sait lire, c'est un grand intellectuel. Sonko a vu la liste là, ce qui était écrit là-bas. Il pouvait dire à Diomaye Faye, enlève ça là ici, ne qualifie pas Mamadi Doumbouya comme président de la République. C'est là-bas que tous les Africains ont été déçus même. Et j'étais le premier à dénoncer ça, parce que beaucoup n'ont pas compris. J'étais le premier dans le monde entier même, je peux dire, sur les réseaux sociaux, à dénoncer la déclaration de Diomaye Faye. Comment il peut qualifier Mamadi Doumbouya, un sanguinaire, un criminel, un narco, un vendeur de drogue, tu le qualifies président de la République de Guinée. Général Mamadi Doumbouya encore. Les grades qu'ils ont mis dans l'assiette là, les grades de plateau, plateau d'or là, il sort de l'avion, on lui demande, on dit que, vous avez vu quand le ministre des Affaires étrangères de la Russie est venu en Guinée, est-ce qu'il a osé même de mettre ces grades là? Est-ce que Mamadi Doumbouya a osé même d'utiliser ces grades de généraux là? Il a vu l'autre là, sans grade. Ils ont parlé sans grade. Tellement qu'ils sont des analphabètes, ils vont aller écrire en bas où il y a le ministre des Affaires étrangères de la Russie. On écrit là-bas, président de la République, président de la République, côté de Ouyasanda aussi. J'ai dit, mais les gens là, l'école est où chez vous là? L'école, ça dit, quand on me dit même que Ouyasanda est un docteur en quoi? Docteur en quoi? De la ouyafologie. Docteur en ouyafologie, des menteurs comme ça là. Docteur en quoi? Il est docteur en quoi? Docteur en quoi? Les grades malhonnêtes, et tel est docteur. Docteur en quoi? En sorcellerie ou en quoi? Docteur en quoi? En sorcellerie ou dans la pédophilie? Quoi? Arrêtez de nous raconter vos conneries là. Vous ne connaissez même pas comment un étranger qui rentre chez vous, comment fonctionne la Convention de Vienne sur le plan de la diplomatie intellectuelle. Si quelqu'un vient chez vous, les drapeaux, c'est-à-dire, ils vont aller mettre les drapeaux guinéens partout. Ça, non. Lavrov, quand il est venu en Guinée, Mamadi Doumbouya, est-ce que s'il était généraux là, pourquoi il n'a pas utilisé ces grades-là? Fii on o itti grade ji makko ɗi o huli hollugol. N'importe quoi. Des criminels comme ça qui viennent prendre un pays en otage. Aujourd'hui, celui qui dit qu'il est enquête, il est en train d'enquêter Idi Amin, Bala Samoura et Amara. Ça, c'est entre vous là-bas. Amara, aujourd'hui, hey, CNRD, vous êtes des bandits. Vous avez vu quand ils ont assassiné Sadiba Koulibaly, qu'est-ce qu'il faut faire? Amara va sortir, il va prendre sa main là, mettre, parce que ça même, ce n'est même pas des bandanas, du scotch. Il prend sa main, il va mettre du scotch sur sa main, il va partir s'asseoir en montrant sa main comme ça, on fait la photo pour que tous les blogueurs, les communicants vont parler de ça. Mamadi Doumbouya, Amara, aujourd'hui ça ne va pas entre eux. Regardez même, ils ont blessé Amara sur sa main. Vous êtes des voyous, vous êtes des délinquants. Vous n'êtes même pas expérimentés même dans la voyoucratie, dans la délinquance. Vous êtes des enfants. O yaha ƴetta junngo makko ngon, o haɓɓa bande ni, fii yimɓe ɓen yo ƴettu ɗum, blogueur ɓe, communicant ɓe, ɓe na, e hakkunde Mamadi Doumbouya Amara fenɗo e ɓe piiri. Ndaari junngo Amara ngon hay no waɗa bandana. Hay na bandana, ko colle scotch ɓe waɗi. Ndaari junngo makko ngon, o yalta non kadi o jooɗo, ndaare tun photo no woni ɗon. Il faut bien regarder la photo. C'est arrangement. Ils sont arrangés. Quand je vais m'asseoir comme ça, regardez la position. Si quelqu'un est assis par surprise là, on prend une photo de la personne, on connaît. Une photo surprise là est différente d'une photo organisée. Donc, la photo d'Amara là, c'est une photo organisée. Regardez seulement sa position, comment il est assis. Il soulève sa main pour montrer sa main, c'est-à-dire au photographe. Vous pensez que vous êtes intelligent? Vous pensez que vous êtes intelligent? Pour que les gens s'occupent de ça, Amara, ça ne va pas entre Mamadi Doumbouya et Amara. Ça, c'est une photo arrangée. Parce que quand une photo est arrangée, tu peux pas prendre ta main, montrer comme ça au photographe. Regardez seulement la position. Il prend sa main, il fait comme ça là. Vous êtes des petits bandits, des voyous. Vous n'avez même pas d'expérience. Vous n'avez pas d'expérience dans le banditisme. Vous seulement arrogants. Vous êtes arrogants. Vous êtes des retardés mentaux. Vous pensez qu'on peut diriger un pays dans le banditisme, dans les mensonges? Vous allez mentir jusqu'à quand? Voilà un farfelu qui disait ici, Mamadi Doumbouya a fait des routes, et comme ça. Ils sont incapables de trouver même l'argent pour arranger une route de 10 kilomètres. Pas 10 000 kilomètres, 10 kilomètres. Je vous ai dit qu'ils n'ont pas l'argent. Mbuuɗi alaa, mi woli, mi woli haa mi ronki on hoolaaki. Ils n'ont plus d'argent. C'est le problème le plus grave en Guinée aujourd'hui. Devant Mamadi Doumbouya là, Mamadi Doumbouya ne maîtrise plus. Mois de juillet là, mois de juin là, c'est fini, les fonctionnaires n'auront plus de salaire. Aucun fonctionnaire ne sera payé à partir de ce mois-là. C'est fini, hein. C'est fini, il n'y a plus l'argent. Vous allez voir, les fonctionnaires, les militaires là, il n'y aura plus l'argent pour payer les gens là. On vous a tout le temps dit qu'il n'y a pas l'argent. Ils sont incapables d'arranger une route de 10 kilomètres. 10 kilomètres. Vous avez entendu la déclaration de ce clown-là, le clown Ousmane Gawal. Les Guinéens n'arrivent pas à payer le courant, 80%. Il faut payer le courant. On vous a dit qu'ils n'ont pas l'argent. Le projet de Rio Tinto, tout ça là, c'était frappe à l'œil. Quel est l'homme riche qui va venir investir son argent en Guinée, qui va remettre aux gens qui ne sont pas légitimes au pouvoir? Vous pensez que les gens n'ont pas été à l'école? Comme vous êtes des analphabètes comme ça, tout le monde est bête. Hein? L'or que les gens viennent acheter en clando comme ça, là, 200 000, 300 000. C'est ce que vous prenez aujourd'hui pour vivre, non? Port autonome, là, on ne parle même pas. Qui amène des voitures en Guinée aujourd'hui? Non, personne. Qui amène des marchandises? Personne. Vous êtes bloqués comme ça, vous avez bloqué l'économie d'un État, d'un pays de 14 millions d'habitants. Vous allez nous montrer maintenant, Mamadi Doumbouya a arrangé le palais Mohamed V. Les Guinéens mangent ça. Ça, c'est de la nourriture, c'est du fromage, c'est quoi, mayonnaise, c'est le pain. Ils vont aller arranger là-bas. Ça regarde qui? Les gens veulent manger à leur faim, vous nous montrez qu'ils ont renouvelé quoi? Ils ont renouvelé quoi? Est-ce qu'il a été légitime même d'aller là-bas? Il a été élu par qui même pour rentrer dans cette maison? N'importe quoi. Donc, musidɓe fulɓe Guinée, Guinée, mi haaɗi ɗo jooni. Partagez o vidéo ka nder groupe ji fof en kiikiɗe. Donc, o fii sadaka ɗo, ta en fijir fii mum. Itten tun hoore ɗe, ƴetten Alla, itten sadaka on. Ndaaro non kadi ko mi wolani on kon, ko honɗum innete telimile. On teddinay kadi ha telimile ɗee ɗoo balɗe kadi. Si en itti on sadaka e jumaroowo ɗo, wallahi, billahi, tallahi, ndaare ko woni arde Lagine ko. Fii Alla o tan nabiijo, jooɗo non ndaaro. On teddinay kadi telimile haa ñande alkiyama. Fanke itten. Kala sikkuɗo ko komoyaagal mi woni e wolirde ni, terteeɓe itten. Itten hara no laaɓiri, poy udditen ɓerɗe men ɗen, itten sadaka on. Jooɗeɗen ndaare. Ko Alla, sikkooɓe ko pinka ƴettata itta ɗi bandiiɓe. Alla no mari doole ittugol ɓe e laamu. Hara Cellou Dalein jogaaki hay pinkaari. Hara en jogaaki hay meselal. Ko honɗum woni Alla woni waawata? Sari Ba Kulibali annduno hannde Mamadi Doumbouya ko ni warirayno mo. Sa wolanno mo ɗum, yo accu yaagol ka Cellou Dalein to, o innata non ɗum. Jooni ko ɓe yarɗo, jooni ɓe defanda mo, wo ko protégugol Cellou o yawnoto. Nani fenaande ko o wolata. Nani penta penaale ko ɓe wolata hannde. Ko hannde ɓe yaltata ɓe wola ɗum. Ko fii honɗum ɓe wolano ɗum gila on saa'i? Ɓe sukkude ɗo, ɓe aray ɗo ɗaynugol ɓiɓɓe fulɓe ɓen fuu, ɓiɓɓe fulɓe ɓen yaha école. Alaa marɗo ngaandi, alaa yawɗo faamuɗo politique. Menen ɗo goɗɗo arata ɗo, wola ɗo birdi birdi hoore président Cellou Dalein men fanka. Ko feƴƴi kon feƴƴi, fillitotaako hannde kadi. Ɓe ara ɗo ɓe organisa, ɓe yaha ɓe warara mo ɗum wano Diallo Telli. En heɓi sifa Diallo Telli haa hannde. Ɓiɗɗo pullo marɗo gandal français wano Diallo Telli en heɓi. Yo anndi kadi Diallo Telli Jakari ko vrai panafricain révolutionnaire international. Aduna Allah fof no anndunoo ɗum. Ɗum tigi no tampinay, no tampinde no hay français ɓen. Mais Diallo Telli faamaali. O ina ɗo kanko Sékou Touré ko koto makko. Koto, ya waawi heɓude koto kappeere. Kappeere no waawi heɓugol leñol ma. Fii o élection ɗo fof ko ɓati ko Cellou woni yeeso, ko kanko gañoto élection ji ɗin. Ko ɗum blocus on no waɗa. Ɓe bloki fii élection, hay ɓe wolata. Mais ma en tun, itten tun sadaka on e juma aroowo ɗo. Ko juma aroowo ɗo de itteten sadaka on. Deftere nden mo ɓe koye soodu, e jeudi anniyo ɗo. Oya no noddi lan ɗo, no jalde lan wo, mi anndaa on no inete jeudi e Pulaar. Wo ko alkamsa. Min ni mi anndaa o, mi alani on kon kappeere. Kon kappeere. Mi woni no kappeere. Wo mi anndaa no inete jeudi e Pulaar. Wo jali haa reedu makko muusi Sénégal. Min ni awa ɗon, awa ɗon non ko ɗon. Donc partage o vidéo ka nder groupe ji fof, hara en kiikiiɗe. Donc, ko ɗum ko en wakkilo. Alaa ko Alla ronki, ko Alla mari doole. On yimi jooni o exemple o pullo ɗa, gañaneendi makko nde. Ɓe nayo ittu sadaka, taw ñaamu fus. No, himo mari mbuuɗi, himo mari piiji ɗin fof, mais himo añani. Ɓernde nden no ɓawli wa wureere. Mais hino ɗo, koyɗe ɗen fof taƴaa jooni. O anndaano ɓen karamokooɓe wonno ko ɗum, ko on accident karamokooɓe innuno yo ittu on sadaka fii ta koyɗe makko ɗen taƴ. Mais non, jentaaki. Kanko soodugol nagge 5 millions, 4 millions, 3 millions, 2 millions, hirsana jonnate on fof miskineɓe. Non, ɗum walanaaki mo ka ɓernde makko. Marɗo non kooreeji, kooreeji e nder Conakry fof. Na kanko woni, kanko non jooɗii jooni o alaa koyɗe. E hoore jawdi ko mari kon fof, Alla hino ɗo ko Alla yoɓiti mo kon. Donc, ko ɗum min ni on, so on jannguɗo ullo Alla o no faami ko firi kon. Ullo Alla o, so a janngi, a firi ko woni e nder ullo Alla o kon, a faamay Alla ko lanɗo. Wa lam yakun lahu kufuwan ahadun. So a anndi ɗum, ko honɗum ɗum firi, haray a anndi piiji buy kadi. Donc, partage o vidéo kadi ka nder groupe ji fof, ta en décourage o. Ƴette anniyo ɗon, laaɓo pos e jeudi. Juulon anniyo ɗon deftere nden, yaha on joƴƴinon ka jaamiu. So on anndi jannguɗo, okkee mo. So on waawaali kadi, yahe jonnon. So on anndi mawɓe kadi waawɓe janngugol, ƴettee okkon fow. Heɓuɗo o kadi mbuuɗi no waawi waɗde hoore ɗon. No, ɗum ɗon ko à part. Ɗum ɗon ko senngo woniri. Mais ko woni ɗo kon ko deftere nden woni sadaka. Sa yii Maninka ɓen ɓe fuɗɗike anndangol lan ɗo 57 vocal. Wo mi duwaaka wowlude ɗum. En ittan président Cellou Dalein. Kere goɗɗo, kere fatturu ma duwaaka ɓurangol ma fatturu goɗɗo goo. Ɓe en jokka e ɓe, ɓe no hiɗa pullo. Ɓe hiɗa e pullo haa ñande maayi. Nden ñande kon waɗi ɗo, mi attaque oya ɗo. Mi jentina on vocal on, ko addani lan ko. On faamay. Vocalji ɗin, so on jentike ɗon, on jalay haa reedu mon Muusa. A wo duwaaka wowlugol ɗum. Yo ɓe ittan sadaka deftere Cellou Dalein. Ni e ni, ko fii Lagine fow duwaɗaa wowlugol. Ɗum ko wonɗaa waɗde ko rasisiyaagal. Ko fii Lagine fow duwa wolande fii on sadaka. Fii Lagine yo ɓuttu. Kere gere no Lagine. Il y a la guerre en Guinée, nous sommes en guerre en Guinée. Moi, je m'en fous de ça. Ko leñol an ngol mi duwa hiɗugol. Alaa ko men waɗaali on hiɗu leñol pullo, on inni on sali. Ko rewɓe e fulɓe ɓen tun welata on. Mi jooɗoto ɗo kadi, mina mi bambana e kappeeje huɗaaɗe ɗo fii laamu kadi. Wargol e hoore leñol ɓiɓɓe fulɓe tun. Mi sali. Hara mi teyi pas kadi. Ko ɗum welata Mandela. Si min ni mi teyi pas kadi, Mandela, mi teyi pas. Mo jaluɗen ni. Awa, partage o vidéo ka nder groupeji fof, hara en kikiɗe. O, bon dimanche.